Grupu Arte Moris organiza atividade pintura nakloke, hodi selebra loron invazaun Indonézia mai Timor-Leste, loron 7 fulan Dezembru. Tersa-feira semana ne'e, Grupu Arte Moris organiza atividade pintura nakloke iha resintu Arte Moris Comoro, Dili. Atividade ne'e atu selebra invazaun Indonézia iha Timor-Leste, ne'ebé akontese iha loron 7 fulan Dezembru tinan 1975. Diretór Asosiasaun Arte Moris Iliwatu Dana Bere hateten, tinan-tinan grupu ne'e sempre realiza atividade pintura nakloke iha fatin-fatin. Liuhusi pintura, husik hela istória no memória iha fatin ne'ebé durante sira hamahan an ba. Iha tempu pasadu ami buka fatin iha área públiku para iha tasi barak. Só ke agora ami hakarak husik memória hotu fatin ida-ne'e, tanba situasaun ne'ebé mak ita hotu hatene. Ami selebra iha. Karik komunitas lokál sira, teatru uitoan, maluk husi Vicente Mata, hakarak hatudu dansa ruma. Nakloke, sira, maluk sira, sira, maluk. Maski hasoru hela difikuldade, Grupu Arte Moris kontinua fó onra ba erói no eroína sira ba luta libertasaun liuhusi sira-nia talentu arte. Reportajen Adaza Vieira, Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.